Silok video sob appíng kumríksudung. Ene simple video aru silok ase. Ngo ajjoko simple pé video ko bonai pé modung. Ngoluk dolung sokké kapé buari ebar Bihu sém modung. Ali Aye Lígang. Ali Aye Lígang Bihu sém ebar buari modung. Dakdo bulu kapé kapé sodung, kapé kapé modung, appíngé mopa dekhuaiyé. Dol kal duto simple vlog aru, ajjoko besi digolia bonai ma vlog sém. Ngo tolok upa gíapoyé, do katíl duto video sém. Guys, odokké ngoluk dolung sé yame mímbírém lagel, mine mijing kapé Bihu moponam pikan odok bike ngo sé magbo kaiye, ngo Hi, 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 bye. Magbo, mine mijing aje ebar Bihu sém ngoluk dolung sé modung, ngoluk kapé modung, odok bike ajjo lukuteka. Mane ngolukké doi sémpé. Popé sémbu mane opé modungai. Sinyingké dítak so ngolukké supakké matric bipéné higher secondary sé ngolukké aipé anin galo. Ngolu bulum mopé lagimabong. Ngolu ané opé kangkané ebar ngolu mogela. Ainé agerko ané opé ommang kém léngkandam légang silo bulu. Aiyé lotta lotta lo ané opé ommang mogela si. Silo bulum léngkan kolo gídung, aru kangkano bulu sola sin bulu kangkano modung lékopé relekpé lendung. Karon bulukké porika solil ludorom sé Bihu sé momulo porika dé aima biyé. Aima biyé. Odok kina ngolu porika biné ké aipé narengo bipé lagidak. Kuba ngolu buari party morakom yumma momoma. Kapilané ngolukké porika bipéné ko konang ké dé kangkanpé porika dém biladopé, ronggampé kitab ko poriladopé, omna mala longosom su yumdang aimane ngolu mayebong. Mayebong. Odokké ngolu supak donyi wang wang kéramídakbo. Émdak dong ngolu upak sin kom kopi o mogela ngolu ako mayebong. Émpilana ngolukké bulum hampa modung. Sé buari opé sé ngolukké so bulu dopam na moma. Ainé attar ko réngam sok légapé. Ainé attar ko rékum sugela réngam sém ainé gerbonam légang bulu. Ané opé léngkanpé émna silo bulu. Relekpé lengela Bihu sém mobodung. Ali Aye Lígang sém mobodung na. Mobodung na, debo na. Debo do, ide. Odokké nolu supak tattoi bora, magbo bu aiyopé sposto agom dém lubito. Édé bona supak arung porikang lenna supak je yame mímbíré. Karon supak gílamang, Bihu dém momulo bulukké porinam dé luksanye, émpila, lo ainé agerung ko gerdung, émna ngolu annabu opém ngosin, ngok palor pao dhonnobad disu, bulu ainé agerung gerdung, kal duto buluk sonam dé ngo dekhuai tel duye, kal duto. Guys, supak ngo buari kírísém tatpoyé, bulu Bihu mopal méporai né médírdak sé tatpoyé. Kapé nani méporai médírdak? Ngolu aipé mépodak, ngokké amin gínamé 22 bosor ké igabo, 22 bosor murdo supak ngolu sémpé sola aipé mépodung ngolu, okkomsin kinsuma ngolu, dínam donamém, makso sopala, aipé mépola, buari apíngé. Appíng mépodung émda, no tatpo mépodak. Appíng mépodak.